Lamsok phiro taisa norok jotono ani kwtal video o, tabuk hwnkhe church o thanani bagwi khe ready wngwi paijak. Ama ano Nagaland ni top pai rw phaimani, amono karwi thangsinai tini church o. Hwnkhe kaka no naisingwi tongo, kaka ni gari bai thanglainai hinwi khe ama khe swkang swkang thang paikha. Chini church bo kisa chal bwla, aboni bagwi gari bai thanglaisinai hwnkhe. Tabuk hwnkhe chwng gari o kasalaikha, thangwi tonglaio tabuk khe church o. Hwnkhe yang Papul hwnkhe bini babu bai gari chalokjak twi, bo se teibo chalokna rwngdi mani hai mothor tiro. Hwnkhe tabuk hwnkhe dogano kisa bathak laimani Papul ni banta chocolate painani hinwi, bo church o thangkha hwnkhe jaloknai se hinwi khe bini banta chocolate paima twi o, hwnkhe kwkhwi ongkhorjak bono naisingwi tongo. Hwnkhe yang ayungno video chakma se aswk khe lachijakmani, ta chakdi bachai ano ta chakdi hinwi hai sai tongo, hwnkhe ba ma mwnwi lai sukha. Hwnkhe tabuk hwnkhe church o sokphaikha chwng, yang panda se chengwi tongkha, chwng aswk khe late wngwi thangkha, gan rok se rwchabwi akoi tonglaisio. Tabuk hwnkhe kaisa group rok rwchapnani nai tonglaio. Tabukno church ni sokphaikha nogo. Ari, bwkhanai rabwi thangmani koi kwrwngwi thangkha. Bwskang bwskang. Hwnkhe tabuk kisa nok rok samgwnai sari bo hwnkhe thanai tongo ani para o. Hwnkhe sari bo manai. Tabuk hwnkhe ang sokphaikha ani para o. Hariya koya. Kwchang sukha hinwi ang khe nogo habwi phaikha, chwrai rok bai hwnkhe maklo song thwngwi tongo, hwnkhe tei swrapsa hwnkhe chwng rompherok kolok chalainai, hwnkhe tabuk hwnkhe rompherok chalaina bagwi achuk laikha. Ang sak video changma se lachijak kha, se yang kumui bo haino lachijago, norok bo haino lachijago ani kwkhwi song bo, hwnkhe tabuk chwng rompherok chalai tongo. Tabuk khe berai tongo kaka songni yang mura hai se. Maklo songni nok phunukha nok no. O lachijak mangnwi lachijaknai ni nok phunukha. Ang lumi tongo, ang tati sari. Ikoi. Iko mokhe maklo ni. Ai khe sune sune. Nandi. Hey. Iyo. Lachijak. Tei masa borok hujui tongna wngkha. Ko. Sungsi masa lachiya na Shaktiman. Yango khe mamung songwi tongo nai tongdi thu. Yango khe mamung songwi tongo. Aswk mamung songjak. Tok bwsa. Yang khe kok salai tonglai omo khe sini nogo tin nukjakmani o tolai ko. Mirik rai tamji mirik haswk yang masa. Goiti e bono se man phunukya kono hari. Laijak tiro. Tabuk khe phungni mai chalai sinai dol dol khe. Hi ai chai chalai bai kha. Chalai nai tabuk. Phungno mai rok rok se pailai bai kha tabuk khe swrapsa achugwi tonglai. Ta khe swrapsa achugwi tonglai ya. Mwkhwi chalai baksa hwnkhe borai mwkhwi. Sam sam ni borai thaibai kha sini borai thai khe da maklo. Yango khe borai thai kha. Oh, lachijago, lachijago. Bwrwi sikla rok bwla. Kisa lachijago ta. Giyang naising sadi ta. Iko yang ter sikli rok. Pai dolaio. Tei swrapsa tongo chwng nogo thangsinai. Gulagati o thangsinai ta. Kaijak kha ba ma thangsinai bwle. Era maklo, maklo songmani nok bo oro ya bwle, borok bahai bini bwsaini nogo se. Shaktiman simi se nok yango. Tabuk hwnkhe chwng Gulagati thana bagwi ongkhorlaikha, hwnkhe yang babu bai kakna muchungya tei nokni bo haino thangna muchungya. Tei tamo khaisinai kaijak kha borjak kha ba nukhung kha ba ma thangsinai hinwi heda tongna muchung phano tongwi manliya. Hwnkhe belai kheno kosto nango, phaikha hwnkhe achaima nok rogo thana muchungya. Hwnkhe chwng tak jotono thanglaisinai, hwnkhe tini bagwi aswk jora twi nangsinai ani video. Hwnkhe norok bai teisa next vlog o malai lai phisiwano.